Дуьнен чу доьзалхо ваьлча кхаъ хуьлу гонахьа болчарна. Ша верриг воккхаве кханенгахьа болчу сатийсамца, шайла тӀехь оьзда цӀе йийса адам кхуьур ду-кх олий. Ехь-юьхь йолуш, гӀиллакхех вуьззина кӀант я йоӀ. Цунна лохе цӀе а туьллу, кхоана совгӀаташ ло. И тайпа ламаст даим хилла ду вайн юкъахь. Ткъа тахана новкъа дохург, цхьа сатуьйсийла цу доьзална тӀехьажийна уьш кхиош хилча, кхиазхочун тӀегӀан тӀе уьш хьалабевлча, амал а оьций, къоман долчуьнгахьа дог етташ хаало. Даг чу кхерам тосу, стен тӀехь гӀалат хилийтехьа олий. Олуш ду-кх, да таллархо хилча, бераш хьуьнах марзло олий. Царна жоьпалла долу да-нана ду техьа бехке, я хӀокху заманан Ӏаткъам бу те и, хаттарш кегаделла ду. ГӀабакхан хуталш санна вовшашца гергарлонаш хӀиттаделла дехаш долчу вайна цхьаьна аьлларг вукхунна ца кхочуш ца дуьсу. Гуттар а лазаме хуьлу зудабер гурашкара арадаьлла хааделча. Ламастийн низам вай кхолла ца оьшу хьалха дӀабаханчара нисдина, тодина, совдерш юьстах а даьхьна, схьакхачийна ду. Кегийчарна масаллина аьлла, хьалха хиллачунна тӀетевжийла а лоьхуш, баккхийчарех дагадевлира тхо. Махка тӀера яхархо Магомедхаджиева Хьавас ша жима йолуш хӀинца йолу юкъаметтиган эрчонаш аьттехьа яцара боху. Цу заманан гӀиллакх шен доьзалехь дахийта гӀерташ кху хене яьлла и. ХӀинца со тӀаьххьара шераш долуш йоккха а ю. Хаза, хаза а яра хьалха. Ловзаргахь хаза дара, синкъерамехь хаза дара. ЙоӀ дас хелхаяккхаш закон дацара хьалха, уьш юкъера дӀадевлла дара. ЙоӀ маре йоьдуш тӀаьхьа волуш вацара да, и дӀадаьлла дара, и дацара хьалха. Вай адам телхина. ЙоӀ маре йоьдуш да кертахь сецна а вац хьалха. ХӀинца ду и юкъехь. ЙоӀ маре дӀайоьдура, оцу буса схьа арабовлий мах бой, хаза там бахье, йиъаний хоуьйтий, хаза дӀаерзайора. ТӀаккха и чамданаш тӀаьхьа тосий, йоӀарий маре а ца йохуьйтура. Хаза даьнна тӀе еача, шен йолуш ерг, шен марзошна хьош ерг дӀа а оьций, дӀайохуьйтура. Иштта дара-кх и. Вай дай олуш цхьа хӀума дара-кх, боша стагера цхьа ледара хӀума даьлча, иза цхьана стагера долу, зудчуьнгара хӀума даьлча, иза динна халкъера долу олий. Аганара йоьшучхьана дуьйна экаме, цӀенна тешаме, эсала, муьтӀахь хила Ӏамайора нохчийн йоӀ. Къинхьегамехь долу шен дахарна кхин паргӀато ца лоьхуш, йожалой, нус хуьлий, массо а гӀалат шен лоруш, дика гӀиллакхаш нехан лоруш, даим бехкала хуьлий, яьхна ю иза. Нохчийн гӀиллакх гуттара а хилла хаза. Амалш хаза хилла вай. Кхечу къаьмнех къастош гӀиллакхаш а, мотт а, массо а хӀуманна билгалонаш хуьлу-кх. ТӀаьхьарчу хенахь халахеташ делахь а, цхьана кхечу некъа тӀе довла гӀерташ. ХӀинца вай наной йоӀаршна юххе бовлий, сан йоӀ, сан йоӀ бохуш лела. Доьзалехь нанас шен доьзалхо кхуьучу хенахь, мардена хьалха, мардевешина хьалха, марзхойна хьалха, сан йоӀ, сан кӀант цкъа а олуш дацара-кх вай дайша, наноша а. Вай чуьра доьзалхо олий лаьтта бӀаьрхьажий. Иза а сан доьзал бохуш, и айдой ца лелара-кх. Яло хьажа хатта хьайн ден-нене хатта, хьайн ден-йишига хатта. Иза а яра-кх юкъаметтигаш лар йийриг, нана ю-кх. ХӀинца зудабераш хӀора а йоӀ керлачу дахаре са а туьйсуш, цхьа кхоллам кхоллой, хӀинца-м телефонашка даьлла. Ма дацара-кх и иштта. Гуттара а сан йоӀ, ахь и ма леладелахь, ахь хьайн дегӀана хало ма елахь, хьо чоьхьа яьлчхьана хьо атта ма хетийталахь бохуш, къамелаш деш а, атто езаш бу вайн хӀинцалера кегийрхой. Дера ю-кх, керташ ма ю, гӀишлош ма ю, хаза даха хиъна къам ма ду вай. Муха хуьлур бара те сан йоӀ кхоллам бохуш ю хӀора нана а. Нехан доьзале ша дӀаяхуьйтуш ерг шен доьзале хьаеанарг шена муха хила лаьара? Ша а муха хилла? Цуьнах дустуш хила ма везий массо а хӀума а. Нашхахь вехаш хилла шен заманчохь Босха бохуш цхьа къонах. ЙоӀана хи тӀе ваханчохь цо аьлла хилла: «Нагахь санна соьга яхьара цкъа а кхоллам хилахь, кхо-биъ лам баккха безар бу хьан», — аьлла. ЙоӀ цецъяьлла цо аьллачух, йоьттинчу гӀали чохь лаьмнаш муха хир аьлла, цеце йисна. Хи йистера юха йисча, шен денене дийцина цо шега Босхас аьлларг. Денанас кхетийна: «Хьажал, йоӀ, цхьа лам иза ахь хьайн доьзал кхиош боккхуш берг бу. ШолгӀаниг марзхой лоруш боккху. ЦӀенна хьанал хилар кхозлагӀа лам бу, боьалгӀа лам хьан сий ду. Цунах схьаюьйлу цинцаш тхуна а схьакхочур ю хьуна», — аьлла, кхетийна денанас. Иштта дустаршца, масалшца кхиош хилла ю нохчийн къоман йоӀ. Хьалха заманахь бер шен урамера баккхийчу наха шен хьехамашца Ӏамадора, деге-нене кхочуьйтуш дацара, ткъа телефонаш ца хьоьху ишттаниг. Вай халкъан яздархо, этнограф Сулейманов Ахьмадан дара-кх олуш: «Нохчо хила кхо хӀума ларо деза», — олий. Цкъа нохчо хила веза, юха нохчо хила лела веза, юха нохчо хила чекхвала а веза. Шен ден цӀенна хаза сий дӀадахийта гӀерташ йолчу йоӀ-йишина тӀетевжийла къоман хо тӀехь бен ца го. Ша лелорг, я наха лелорг, оцу телефонаша гӀиллакх, гӀуллакх дӀа а даьккхина, массо а хӀума талхийна-кх. Юкъахь цхьа а гӀиллакх дан а дац хӀинца. Я марненаца несий а дац, я несаца марнений а дац, я невций а дац. Адамаш талхийна-кх. Оцу хӀумано хьалха-м кехат дӀа а дохьуьйтий, юха кхаччалц Ӏара. Оцу тӀехь дерг деш чӀогӀа хаза хетара, со дешна яцахь а. Телефон чу хӀунда дӀааьлла долу дош телефон чу хьаолуш ду-кх вайн, хаза ду и. Хьалха цомгуш хилча, шен доьзалхо цомгуш ву ала эхь хетара. ХӀинца массо а метте даьржина-кх и. Ненан а, йоӀан а юкъаметтиг чӀогӀа ладаме лаьара, ткъа да-м хӀетте а хилла вайн хьаша санна бехке. Хийла и волчохь охьа ца лахлуш, цуьнан нисса бӀаьрг ца хьожуш, йист-гӀиттор доцуш, ийзалуш лелара. Уьйр марзонаш тӀехь шега ойла йолу кӀант нене вийцар дихкина хуьлура. Йиш яцара мел гайта, жимчохь дуьйна сатоха Ӏамийна хуьлура йоӀ. И стенна дара сел къовламе, дера дара ледарло ца ялийта, йоӀана шен меттиг хаийта. Беран шу дас ма гуьйтур дац шуна, шу да мегар вац бохуш къамелаш хазйо дезаш ду оцу доьзалхочун. Ненаца вахьа а хуьйшуш, дагара дуьйцуш ца хилла вайн цкъа а. Дуьххьара кӀант вистхуьлуш, девешин зудчуьнга и йолчу уьдуш, зудабераш дагара дуьйцуш, хӀара мегар дерг, цо хаза хьехам беш, оцу шен кхине ца хоуьйтуш, цуьнга а ца кхочуьйтуш, оцу доьзалехь а дакъа лоцуш хилла-кх девешин зудчо. Оцу тӀехь гойтуш дерг хӀун ду? Зударийн барт хилар ду-кх, зударийн иман хилар ду-кх. Оьздангалла а ненера хьаоьцуш ду. Гонахьа шен доьзал чохь магийтинарг ду цо нахе хьош дерг. Цкъа а тишлуш доцург хӀун ду те аьлла, хаттар кхоллалора. Дера ду гӀиллакх. И вай мел леладо а цӀинлуш, гергарлонаш хӀуьттуш, садолуш, стамлуш доьду и. Я и лелош волчун юьхькӀам боцург бен, оьшийла а ца гойту цо. Нохчийн нана, Нохчийчоь, нохчийн мотт оцу кхаа дашах йоьттина бӀов лаьттачу хӀусамехь беркат дебар ду. ГӀиллакх, оьздангалла доьза довр дац. Синхаамийн дагара ца хоуьйтуш доьзал кхиабаро амал дахчора, муьтӀахь хиларан къепе нисъеш. ХӀинца ду и царах нийсар накъостий бой хӀуъа дуьйцуш, цаьрга хӀуъа схьа а дуьйцуьйтуш. Амма шен заманчохь къовламе низамехь латтаваро кеп цхьаъ хуьлуьйтуш хилла, нохчаллех ца вохар. ИтӀ муха хуьлура, воккха стаг ма вара Ӏаш. Мила, я и бер дӀалора ас цуьнга, я охьадуьллура ас. ЦӀанца и бер карахь долуш хьалаяхана, яхана ма яц со. Ган а ма ца гойтура. Бер карахь ца гайтина цу хенахь хӀинца. Со кхуза еанчул тӀаьхьа бер зудчун карахь гойтуш дац, воккханиг лоцу. ХӀинца дуьнен чу доллушехь, геза а, телефон чу кхоссий, дера кхаа баттахь а ма Ӏара, шина баттахь а ма Ӏара. Дена а, нанна а, дена гучу ца йолуш, вешина гучу ца йолуш, бехке ду бохуш дара хӀетахь. ХӀинца дуьнен чу далале хьал чукхоссуш ду вай. Хаза гӀуллакхаш дац уьш, доьзалш даьӀахь хӀунда булуш бу? ХӀинца дуьнен чу даьлла бер бод санна, котам кӀорнай санна долу цунна бӀаьрг хуьлу. И бер юха цомгуш хуьлу. И бер телха, и хӀунда телха? Бер хьалха гучудолуьйтуш да дацара цуьнан юьхь-сибат. Наха юкъе доккхуш дацара бер. А хӀинца дуьнен чу доллушехь гӀаппа олий, тӀе хӀорма а юхий, жӀаьнк санна хьала а дугӀий, хӀа, сурт ду шуна. И хаза ду, уьш хӀунда ду заьӀап? Нехан, лоьрийн, чу веанча а, дӀаваханча а бӀаьрг хуьлуш телхаш ду-кх бераш. Доккха а хилла, ара а даьлла, дӀадахча тӀаккха гур ду-кх и нахана а. ХӀунда гойтуш ду и дан? Карарчу хенахь вайн Ӏер-дахаран хьал доделла го. Малхбузера хо тӀехь шиъ-кхоъ-йиъ гӀатта йолуш, хӀусамаш юхуш, цу чу кхечу махкара йийбарш еш, дуьненан исбаьхьаллин хьийза воргаш йолуш, дешин детийпа хьехаш, цкъа а вайна ца дайна Ӏаламат хӀусамехь даьржина. Ткъа цу чохь хьийза нах, хила ма-безза нохчийн къоман нах хилча, шайн кхетамца, оьздангаллица, гӀиллакхца цу чухула беркат хьийзар ду. Нанойша хьалхалерачара хаза мотт-бос дуьйцуш, мотт кхобуш, ширашка а бовлуш хилла-кх несарий, марадена хьалха вахьа а хиъна, яам ца юуш. Ахьа-м да вуьйцу маре йоьдучу хенахь, юххе ваьккхина. Хан йиллина а, чохь хаийта богӀура-кх. ЙоӀ маре, шун йоӀ тхуна делла дош ду олий, хаийта богӀура. И шен кертахь хиъначул тӀаьхьа дена а гучу ца йолура йоӀ. Воккхах волчу вешина а гучу ца йолуш. Оцу юккъехь ма дара хаза гӀиллакх, ма хаза дара-кх иза. Оцу чохь дара-кх и эхь-бехк а. Ваша мича хуьлура кертахь, дера ца хуьлура, ма эхь дара-кх. Ша йоӀ кхиийна нана шен йоӀана берте ца гӀертара. Цунна юххе а ца гӀертара тахана санна кинош юхуш, суьрташ тухуш. Ден-нана а, гена а хуий, хьалха яьлла хьийзаш берш, улло хьийзаш берш доттагӀий хуьлура, лулахой хуьлура, несарий. Уьш бара-кх хьалхара. ТӀаккха яра-кх и марзонаш. Сан йоӀ, со хӀара, иза бохуш ма дацара. Мича дахана те вайх и хаза гӀиллакхаш? Денна юьйлуш йолчу тезеташкахь цкъа а ца хеза вайна, ма бахам болуш вара и, дуьненан даьхнашца вукъавелла вара-кх и, я инзаре меберш йолуш стаг вара-кх и бохуш де тоьшаллаш. Амма хеза, ма гӀиллакхе, нахаца вазар долуш, шен меттиг хууш вара олий, цуьнан амал хестор. Дуьне гездеш вай лелахь а, къоман хо тӀех вай довлахь, къам долчуьра дӀадевр ду. Вайн дезаш дацахь, вай Ӏамор дац. Вай Ӏамош дацахь, вайн девзар дац. Вайн девзаш дацахь, и кханенна дехар дац. ЙоӀ шен агӀо лелийча, къонахчо шенаг лелийча, тӀаьхьа тӀебогӀучарна хала дац церан лорах баха. Дала вешан ламастех ма дохийла вай. Вай арахь а девза и гӀиллакхаш бахьана долуш, ткъа уьш дӀадовлахь, къам дан а долуш, амма цу къомах дисина хӀума а доцуш йолчу тобанах хир вай.